Налук ҫӑмӑллӑхӗсем, вак е вӑтам услама, уйрӑм ҫын хуҫалӑхне аталантарма хыснаран укҫа панипе пӗрлех патшалӑхӑн кӗтмен ҫӗртен сиксе тухакан ыйтусене те татса пама тивет. Паян Комсомольски тата Патӑрьел районӗсенче кайӑк-кӗшӗк инфекци чирне тупнӑ. Хӑрушлӑха мӗнле сирсе ярассине правительство ҫуртӗнчи васкавлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Каҫалпа Юхма тӑрӑхӗнче 60 пуҫа яхӑн чӑх-чӗп вилнӗ. Халӗ кайӑк-кӗшӗке лабораторие тӗрӗслеме янӑ. Чи малтанах чӑх-чӗпе камран туяннине тупса палӑртмалла. Ҫавна май специалистсем кайӑк-кӗшӗк сутакан усламҫӑсен ӗҫ хучӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Хӑрушлӑх вырӑнӗсене те палӑртнӑ. Халӑха та каласа хӑварас килет. Сутма юраман вырӑнсенче, пӗтӗм ҫӗртре ҫак документсем пулмасан, ӑна документсене ыйтмалла, ӑна кӑтартаҫ, сутма юрамасть. Паян пӗлтернӗ тӑрӑх ӗнтӗ пока ҫак пӗр предпринимательсенчен пӗри ҫак документсемсӗр сутса ҫӳренӗ те пӗр ӗнтӗ. Кунта мӗн каласа хӑварас килет халӑха. Ҫак те пӗр ӗнтӗ очаг. Камсен килӗнче тупнӑ, вӗсен килӗнче кайӑк-кӗшӗке, конечно, ӗнтӗ вӗсене пӗтереҫ тетпӗр. Кӳршӗсен, пӗр ялта пурӑнакансен, кӳршӗ ялсен паян хумханмалла мар. Вӗсен ҫак 5 ҫухрӑмлӑ граница пулать ӗнтӗ. Угрожаемый зона те пӗр-пӗр ӑна. Унта кайӑк-кӗшӗке кашни кун пӑхса тӑраҫ. Чирлеҫи, чирлемеҫи тесе кам та пулсан сиссен, кайӑк-кӗшӗк вилнине систермелле вӑхӑтра. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ зона наблюдения те пӗр 10 километрлӑ диаметра кӗрекен сӑнав зони тӑватпӑр. Унта кӗрекен ялсенче ҫавӑн пекех кайӑк-кӗшӗк чирлесрен кашни кун врачсем йӗрлесе пыраҫҫӗ. Вирус тупса палӑртнӑ хуҫалӑхсенчи 20 ҫыннӑн сывлӑхне тухтӑрсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Сывлӑх сыхлав министерстви вӗсене нимӗнле хӑрушлӑх та ҫук тесе пӗлтерет. Кайӑк-кӗшӗк чирӗпе кӗрешмелли ӗҫ йӗркине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫирӗплетнӗ.